sambung lawan Israel. Berdua. Iya. Mau ditayang lagi Part 3? Besok lagi. Terlalu malam. Sama part empat lagi, ada empat part. Iya. Oh, iya, masih dua part berarti tersisa lah. Cocok, besok lagi satu kali lagi itu. Ah, bukan juga ngantuk, nah, satu lagi. Ayo, tidur. Pagi lagi berangkat besok, nah. Hah? Di Gading. Nah, mau pergi antar Iwan dulu di anu, di Donggala, anu, di Tandung. Iya, ma'kubur besok di sana. Ma'kubur komi juga, Le? Belum pi kah? Mantunu laki. Kan biasa dibagi-bagi lagi itu di dalam. Mantunu laki. Mantunu, kan biasa besar-besarnya ditunu itu, dipotong. Kalau yang kobu-kobu biasa ada kecil-kecilnya gitu. Nah, yang dia lain biasa itu acara anu dia, rambut tuka dia, merok. Maksudnya mengapa besok? Besok marampung bai. Jadi malittong to. Anggota DPR RI, umpatu petua. Tabe' alena ko inde. Iate te dona Papa Ilfa jomai Laga Papua. Te dona Papa Melsa jomai Laga Papua, umpatu. Bersih pungke. Dan tiro. Eh? De bamba. De bamba, ke bamba pungke ya? Da tande le. Pung elor ka. Mal terima nuk le. Biasa ngal si pungke si darun ka. Na iate te dona Papa Eljo mai Manokwari, umpatu Papa Elson. Ibu Eva Stefani Rataba, anggota DPR RI, umpatu petua. Na iate bainna Nenek Jenny, dao mai Bori Lombongan, umpatu Papa Erson. Na bainna Mama Ingri, jomai Timika, umpatu Nenek Erson. Na bainna Dokter Sari Palisungan, jomai Yalimo, umpatu Papa Oren. Na bainna Joshua jomai Morowali, umpatu Papa Oren. Na bainna Nenek Ema dao mai Karunanga, umpatu Papa Oren. Jomai Tagari, umpatu Nana Oren. Na bainna Joyce dio mai Rire, umpatu Papa Oren. Na bainna Papa Alling inde Maruang, umpatu duka Papa Oren. Na bainna Papa Iron, daya mai Karonanga, umpatu duka Papa Oren. Na bainna Papa Ici, damai Tagari Pulio, umpatu duka, umpatu Nene' Ersan. Na bainna Papa Willy, dio mai Sorong, umpatu Ne' Ersan. Na bainna Mama Andre, dio mai Tagari, umpatu duka Ne' Ersan. Na bainna Nene' Sena, Kalumpang, umpatu duka Nene' Ersan. Na bainna Papa Marco, Tallung Lipu, umpatu duka Nene' Ersan. Mintu' katang palampiran makalima'na katang maopuran, da' nabagi mani umba'ting, da' natiringki mallo inai. Passakkeki massola nasang. Tala umpomai manggatua, umpokarra paraya, umpasongko' tuo-tuo, dikua tuo-tuo male mati passakketa sola nasang. Salama' lako kita to rampo tongkon masakke, situlak bating lako kita sangkamairi. Kaboro' lako Puang Pajar, Nura, Ulundung Allo, katongkonan kamarintinanna, Reski. Katongkonan kamarintinanna. Almarhum Nenek Laso. Ba'tu Mama Dayana, Tolangi. Makalima'na to kipotadung kadung kalua', to kipapayung kalelean sangka', umpamanassa kaboro' katongkonanna, umpamakarimang kamarintinanna. Tabe' kilangan pa ungkamisantung sangrara tongko bi'ri tibulang pa'gantiananta. Makalima'na salu rara salu buku, tu la tama lan te rombongan ma'petalu. Iamoto sangsiturusanna Bapak Bupati Tana Toraja, Dokter Sandra Tombe, sisola bali datunna, Ketua Tim Penggerak PKK Kabupaten Tana Toraja, to paringnge Tongkonan Layuk Bamba Kadundung, sola mintu' keluarga Tongkonan Layuk Bamba Kadundung, sangsiturusanna Bati almarhum Y.P. Tallu Lembang, Lolai, Tongkonan To' Pao, sangsiturusanna Dating Palembangan, jomai Jakarta, sangsiturusanna Afif Tallu Lembang, Lolai, Tongkonan To' Pao, sangsiturusanna keluarga Pendeta Selvi, Padang Iring, sangsiturusanna keluarga almarhum Mama Daud, Padang Iring, sangsiturusanna keluarga besar almarhum Nek Lai Rome, Nek Reno, Padang Iring, sangsiturusanna keluarga almarhum Nek Baga, Padang Iring, sangsiturusanna keluarga Nek Buru, Padang Iring, Nenek Roni, Padang Iring, sangsiturusanna Bapak Kaka, Tonglo Rante Tayong, sangsiturusanna Bati almarhum Linggi Rande, Batu Pia, Maruang, sangsiturusanna Batina almarhum Linggi Rande, Batu Pia, Maruang, sangsiturusanna Nenek Risna, Maruang, Tombang Batu, sangsiturusanna almarhum, sangsiturusanna almarhum Puang Karurukan Danduru, Buntu Kaero Sangala, sangsiturusanna Papa Sakti Timika, sangsiturusanna Daniel Bato Tampak, jomai Palembang, sangsiturusanna Nenek Eka Kalumpang, sangsiturusanna Papa Daren, Nek Tangaran Balusu, sangsiturusanna Mama Tia Damai Pangli, sangsiturusanna Papa Paris Rante Tua. Sangsiturusan sangtiangkaranna Nenek Lirin Batualu, rombonganna Mama Kris Sepang Makassar, rombonganna Albiwati Rumengan ba'tu Albi Tanggoro Batualu, rombonganna Nenek Rean ba'tu Pongladi Batualu, rombonganna Insinyur Yakob Sulaiman Makassar, rombonganna Mama Nona Mengkendek, rombonganna Papa Amel Bolu Tandung Nanggala, rombonganna almarhum Nenek Bona Batualu, rombonganna Papa Ape Sangalla, rombonganna Puang Parenge Buntu Batualu. Iya, mate. Pandang itu. Situru'-turu' lomba panglolloan sangka' to ditende' patirampanan na bisara. Angga te mai to dikombong lan di langi' ditakko lan di batara, tu nene' mendeatanna, to dolo kapuanganna dipato'do rara kila' tu manda'. Tu maluntung kamaranna rapa-rapa dao tingka. Dipaumbapi, bombo mangkallang lako ba'bana lembang tanda masikita, sa'peng sangmure masakana tinti tila kanda urena. Sikuran sangatiang karan sipakode-kode langkan sipelapa puyo lagi. Tiumba to dipota'dung-ta'dung kalua' to dipopayung kalelean sangka'. Tondokoi kadera pada tunna tana Toraja. To mangka dipadudungi bunga, sitoe tokonna tondok sisaladan pebosena daeran. Senang rannunna tau buda sussarianna tau kamban. Bapak Bupati Tana Toraja, siampara lamba angganna to mangka dipile langsa ditondok ma'bua tasa. Dilolloan dandanan sangka' to ditende' patirampanan na bisara dome tongkonan to dolo napotau bunga dome esunganna to dolo kapuanganna. Ia to ditanan kaparengngesan dome tongkonan layu bamba tongkonan pasanggo langiran lallili'na pada dikadungku sokko bayu tungkasna. La kulampi tanda butunna la kulete kumba dinara. Angga to digaraga masuli, tae' dikombong dara mabuntu. Dao bulan sangtampana, pintoen sanggaraganna, allo sangpa'nabanana. Tiumba pantaranakna tongkonan buntu. Tang taissan rika duka tae' kata pelelei tongkonan dikasiri datu, suman dikatangka, ampu lembang ilan lili'na padang dikaero tarik, tigurandanna padang disangalla tolino tondoko. Nabendanni tongkonan layukna to manurun di langi', nanaitunanna esungan pa'kalandoanna, to losson di Batara Puang Palodang pa'gantiananna. Tungkon to tiumba lammai te padang dimaruang tondok tuo balok taenanna to sangatenda nallangngan padang narindingi dongi nasalli tinaran sekomo boro tua. Tiumba panglolloan sangka'na te tondok, pa'tendeng bulaanna inde es. Inde lili'na padang disali sangka' lan te padang dimaruang. Langngan siayo kalamba angga taruk bulaanna lindona bulan. Tiumba pantaranakna padang di Batualu. Kore to dio tondoko, dipoliko lambe'na padang kalindo bulanan, dipotasiki tikalulunna padang kabarre alloan. Padang naisungi tongkonan dua, nabendanni banua a'pa' padang mumodoro lentenan palibuan to kulla' mangka dipelendu, dirente to membalia dondang gila menggiriki dipoli padang Puang pagonggang pa'gantiananna. Woi! Siambara lamba' makalima'na to tiumba lili'na padang disali sangka'. Tondok ditande pananda bisara lan lili'na padang Giring. Padang tuo balok daenan tungko ula-ula lili'na padang Giring. Digente' padang situlak tallu daenan. Disali sangka' tondok ditande padang. Siambara lamba' to ke'de' padang dipomarewengna tallo lan lili'na padang di. Padang mangka nabendanni nene' manganna sangka' to dolo lentenan panikuan. Nakua kadanna taruk bulaanna inde dao Puang, lolosukan daurena inde dao rara. Lo'bangan pidikka lalan palempesang pia kampi, la naola meka indo' naisungi meka ambe'. Lumingka dikka dunia pa'di tu mate untannun rossoina. Lumingka sisari sepu' lumio' sikala' patanungan sampa inanna polu sitammu ura'na, sitammu mali' sipakatana sundun lan te lili'na pandadi bolong. Dukacita yang mendalam ini. Semoga harapan persaudaraan ini terhalang gunung-gunung yang tinggi, meraih segala impian, mencapai segala harapan. Koe sampa'na pangngan, sapan lembang pelambaran di bolu, kusampa' milulangngan, kusapan taparaya, rongko' toding angga sola. Pasattu, dipamalepi te lan tangnga sattu. Na dipana'ta te diona ma'lan ada'na kabisanta kita Toraya. Iate tana Datu Luwu sola sangsiturusanna. Tana Datu Luwu sola sangsiturusanna. Ya. Iate tana anggota Dewan DPR RI, Ibu Eva Stefani Rataba. Iate tana Bupati Tana Toraja sola Ibu Ketua PKK. Iate tana Ibu Ketua Dewan Toraja Utara. Kita mintu' sola nasang belanna buda te acara sia silomba bangmo tu jadwal, jadi kipalaku lako Bapak Pendeta Robertus Pakan naantarki' lan doa makan siang. Allah Tuhan Bapa di sorga, setengah hari karunia-Mu telah dapat kami hidupi, dan di dalamnya kami dapat berkegiatan. Terima kasih Tuhan atas kesehatan, kebersama-samaan, kehadiran keluarga dari berbagai tempat. Kiranya kehadiran mereka saat ini akan datang membawa penghiburan, sukacita bagi anak dan cucu serta keluarga yang berduka ini. Saat ini Tuhan, kami akan menerima makanan dan air minum pemberian-Mu. Kiranya kami tetap bersukacita menerimanya, Tuhan, dan penuh dengan rasa syukur serta terima kasih. Di tengah-tengah acara ini dan ada yang akan pulang, kami datang di dalam dan melalui Tuhan Yesus. Amin. Lako siulu'ku tu dipatugas massura', male komi mai, belanna nanti tangke suru' inde. Indo na tero te. Iate tedongna Dokter Regita sola Nura, sola Dina. Apotik Tongkonan Makale, umpatu Petua. Kita Nura sola Dina, Apotik Tongkonan Makale, umpatu Petua. Nah, minda la tero te. Iate bainna Bapak Bupati Dokter Sandra. Iate bainna Wati almarhum Y.P. Tallulembang. Jomai Lolai Tondok To Pao, umpatu Nenek Erson. Na bainna Papa Devi Patalang. Jomai Ulusalu, umpatu anak kata mate. Na bainna Papa Imel. Kuan katabe'na lako Bapak Bupati Tana Toraja, mega katabe'na lako anggota DPR inde Tana Toraja Utara, la mekatabe'pa lako olona mintu' to ma'parenta, lalanna te tondok la bu'tunna ia mai batu bija pira-pira barlembang. Tabe' lako kamu te mai to parengnge' pete ada'. Tu noko lan te tarampa kamusuan, kukua taraba'pa kupamale te pangulu te ulu tedong, ianna basaki lolo kikua pangulu salu. Iate lalu so bamba banuanna Puang Sandabungin, lo Batualu. Jadi mai iamoto tu anu ta tabe' tu kita lo mai tu rasakan itu odadi no mai to ta pada sebangamo nangkai. Pada moto kurre sumanga'. Kitontong mega tabe' rokko te luba' badi sali sangka' dipasirenden rante kalua'. Siman rokko te paladan dipamalona dipasang tinti tandung sia-sia. Tontong-tontong makamban buntunna mali' manimpa tane te kaboro'. Sangsiturusanna Papa Gion Rembon, sangsiturusanna Papa Gion Rembon, sangsiturusanna Papa Iren Rembon, sangsiturusanna Papa Iren Rembon, sangsiturusanna Papa Iren Rembon, sangsiturusanna Papa Dita Rembon, sangsiturusanna Papa Iren Rembon, sangsiturusanna Papa Dita Rembon, sangsiturusanna Bapak Martin Tarumbua, SE, anggota DPRD Kabupaten Tana Toraja, sangsiturusanna Bapak Lewi Ali, SE, anggota DPRD Kota Palu, jomai Palu, sangsiturusanna Bapak Depi, Bapak Depi Patabang, jomai Ulusalu, sangsiturusanna Bapak Laso Painong, Buntu Kalando Sangalla, sangsiturusanna Nenek Oli, domai Paniki, sangsiturusanna keluarga Bandaso, Makassar, sangsiturusanna Ye Nura Lintin, jomai Makassar, sangsiturusanna Puang Attong Sampe Dodik, jomai Jakarta, sangsiturusanna Puang Haji Ilham Sirajudin, jomai Makassar, sangsiturusanna Ibu Sarce Bandaso, jomai Jakarta, sangsiturusanna Kiringallo, jomai Makassar. Iamoto tu makalima'na salu rara salu buku, la umpamanassa kaboro' katongkonanna, la umpamakarimang kapadandenanna, la tama lan te rombongan ma'penapa. Senyum, cewek-cewek. Gadis-gadis senyum. Umpabinting tana saririnna buku ta'sipiaderan. Umpamanda' ianna basse situka' diong kamada situmpaman tu nene' mampu madinding lalan kalonna marii. Nakua kadanna karuku bulaanna inde dao Puang. Nasukanna untu' Puang Sangka' Papossorang doti langi'. Inang senga' to diannan ulelean dio mai nene' naponene', to dilu'piran pa'pemali dio mai to dolo na. Diumba ambe'na rombel lalundun dio. Ma'dika matasak umben dio anni ampu lembang makarai. Tabe' ma'dika matasak suman ampu lembang makarai to diumba dio mai para dirempun. Lili'na pada disangka' daenan ditande pananda bisara. Turisan rinding na to diponene', rumpo lembanan tandan karasanna to dipotau bunga lan ada'na rambu solo' lan sangka'na kabotoan kulla', situndan maling siruyang kaboro' teo tiumba jombe padang kalamburan, allo katampuran kulla'. Iyo, tadi anakku Pong Bulawan ini, Pong Sabtu sola Sherly. Yang puasa. Oh, iya.